Aduh, halo guys, hari ini aku mau kejadian aku pas bangun tidur tadi. Aku bobok kan, pas ini kejadian baru-baru pas pagi pas aku udah bangun jam 6. Aku kan pas baru bangun aku tidur kayak gini, pas aku bangun gigiku ngangkat, baru aku keangkat pakai lidahku. Pas aku angkat itu gigiku yang copot. Gak tahu kenapa itu gigi copot dari aku nggak tahu bisa copot ya. Enak.